Kɛɛ agoo. Agoo. Okay, miitao mikɛ nyɛ agba nɔ ko fioo. Ni wɔnuɔ daa nɛɛ akɛ practice make man perfect, practice make man perfect. Okay, anɔkwale, kɛji ona ni mɔ ko ni ele nɔ ko feemɔ jogbaŋŋ, belɛ mɔ lɛ e-practice nii aahu for bei abɔ pii, ona nii lɛ. Okay, so, kɛ wɔte shi wɔkɛɛ Lionel Messi, ehe sa, wɔkɛɛ Ronaldinho, ehe sa, Ronaldo, ehe sa, you know. Come on. Ŋmɛnɛ amɛbɔɔ ni amɛtswa ni ona je lɛ fɛɛ ebu ebɔle amɛ ni awie amɛsane lɛ. Amɛbɔi practice mɔ jeee ŋmɛnɛ. Amɛ practice, amɛ practice, amɛ practice aahu. Ni ŋmɛnɛ amɛhe sa ni amɛtswa bɔɔl ni wɔ fɛɛ wɔsumɔɔ amɛsane lɛ. Agbɛnɛ, miitao makɛɛ bo nɔ ko. Ona, kɛ o marry, aloo ofee dondo ehe kwraa ni ona akɛ o partner ehe sa yɛ saatso mli waa, aloo ehe sa yɛ saa mli waa. Ha ni ole akɛ ebɔi practice mɔ nɛɛ jeee ŋmɛnɛ. Eje shishi kɛjɛ Lakote yinɔ. Bo ona, Lakote maŋ yinɔ tɔŋŋ eje shishi. E practice, e practice, e practice aahu. Ni wɔ ŋmɛnɛ ona akɛ ohefatalɔ ehe sa yɛ saatso mli lɛ, yɛ saa mli lɛ. Wɔkɛɛ nɔ ni yɛ kpa nɔ akɛ mɛni, practice make man perfect.